Podemos añadir más que filas y columnas en nuestras tablas. Podemos añadir etiquetas que le darán un mejor significado semántico a nuestras tablas, como encabezados, cuerpos de tablas y pies. Vamos a seguir usando la tabla que teníamos al inicio y vamos a añadir más elementos en ella. Primero añadiremos un encabezado para nuestra tabla. Como lo imaginas, la etiqueta usada para el encabezado de la tabla debe ir en la parte superior de la misma. Así que haremos algo de espacio y añadiremos la etiqueta T-Header y la cerraremos donde terminan nuestros títulos, que sería encerrando esta etiqueta TR. Como puedes ver, la etiqueta T-Header se encuentra envolviendo nuestra primera etiqueta TR. ¿Por qué necesitamos la etiqueta T-Header? En realidad, esta etiqueta no añade información extra que sea visible para nuestro visitante, pero añade un significado semántico a nuestra tabla. Esto será útil en el caso de que nuestra tabla sea muy grande y compleja. Añadir significado semántico a nuestro HTML ayuda a los buscadores como Google a indexar correctamente nuestras páginas, haciendo más fácil que Google entienda nuestro contenido y nos muestre como resultado en sus búsquedas. Adicionalmente, al igual que en el atributo alt, en las imágenes ayuda a las personas con dificultades visuales, las cuales usan lectores de pantallas para acceder a la información en nuestro sitio web. Y por último, nos ayudará cuando deseemos aplicar estilos usando CSS, ya que podremos aplicar un estilo únicamente a la etiqueta de header de la tabla. Ahora, así como tenemos un encabezado para la tabla, también existe un pie para nuestra tabla. Esta etiqueta, al contrario de como puedes estar pensando, se coloca después de la etiqueta de header y no al final de la tabla. Sin embargo, aunque la debemos colocar aquí, cuando veamos la tabla en el navegador, esta etiqueta sí aparecerá al final. Vamos a colocarla para ver cómo usarla. Coloquemos la etiqueta tfoot y la cerramos. Crearemos una etiqueta tr para nuestra fila y dentro una etiqueta td, y dentro de esta etiqueta td colocaremos nuestro contenido. En este caso escribiremos gracias por visitarnos. Guardamos nuestros cambios y regresamos al navegador y refrescamos la página. Y como puedes ver, nuestro pie de tabla aparece en la parte inferior de la tabla, pero únicamente aparece en la columna de las frutas. Y en este caso deseamos que aparezca en ambas columnas. Así que para hacer esto usaremos un atributo que se puede aplicar a nuestras celdas llamado columnSpan. Así que regresemos al editor y dentro de la etiqueta td añadiremos al atributo columnSpan, y lo que deseamos es que esta celda se encuentre en dos columnas, así que el valor de este atributo será 2. Guardamos nuestros cambios y regresamos al navegador. Al refrescar podremos ver cómo ahora nuestro pie de tabla se encuentra dentro de las dos columnas. Existen dos atributos más de los que hablaremos en este vídeo: el atributo align o alineación y el atributo v-align o alineación vertical. Regresemos al editor de texto y lo que haremos es primero alinear nuestro pie en la tabla. Vamos a dejarla centrada en lugar de hacia la izquierda como se encuentra actualmente. Así que vamos a colocar el atributo align dentro de la etiqueta td y en valor colocamos center para centrarlo. Guardamos los cambios y regresamos al navegador. Y como puedes ver, ahora el pie de la tabla se encuentra centrado. Podemos añadir otro tipo de alineación como por ejemplo left para la izquierda, right para la derecha e incluso justify para justificado. Ahora veamos la alineación vertical. Para ello debemos crear una celda con espacio suficiente para que se visualice correctamente la alineación vertical. Así que vamos a modificar la celda TH de frutas y añadiremos más texto. Colocaremos "estas son mis frutas favoritas" y añadiremos una etiqueta VR antes de frutas para añadir un salto de línea. Ahora guardamos el documento y vamos al navegador. Al refrescarlo podremos ver que tenemos la celda de color alineada verticalmente. La alineación de esta celda puede ser top hacia arriba, middle en el centro y bottom para abajo. Vamos a ver cómo añadir estas alineaciones. Regresemos al editor de texto y añadiremos el atributo v-align y como valor añadiremos primero top.
Vamos a regresar al navegador y al refrescar podremos ver que ahora el texto color se encuentra alineado verticalmente hacia arriba dentro de la celda. Regresemos al editor y cambiaremos el valor por bottom. Guardamos y regresamos al navegador. Al refrescar podremos ver que la alineación ha cambiado y ahora se encuentra en la parte inferior de la celda. Y por último, regresaremos nuevamente al editor y cambiaremos la alineación una vez más. Ahora escribimos middle y al regresar al navegador podremos ver que el texto se encuentra ahora alineado verticalmente al centro de la celda. Ahora aprenderemos sobre el atributo borde, el cual añadimos al inicio del tutorial anterior. Vamos a cambiarlo hacia un valor exagerado para verlo más claramente. Lo cambiaremos a 5. Vamos al navegador, lo refrescamos y como podemos ver al incrementar el valor, se aprecia en el área exterior de la tabla los 5 píxeles de ancho del mismo. Pero no se incrementa el borde o el espacio dentro de las celdas, únicamente alrededor de la tabla. Para incrementar este espacio, necesitamos usar el atributo Cell Padding y Cell Spacing. Así que añadiremos primero el atributo Cell Padding a nuestra tabla, el cual se aplicará a todas las celdas en nuestra tabla y le daremos un valor de 5. Guardamos y refrescamos el navegador. Y como puedes ver, ahora tenemos un pequeño relleno dentro de las celdas. Es como una especie de margen interior entre el contenido de la celda y el contorno de la misma. Además, podemos incrementar el espacio dentro de las celdas. Para ello, usaremos el atributo Cell Spacing, añadiremos el valor de 5, guardamos, vamos al navegador y refrescamos. Y ahora, como puedes ver, tenemos este espacio extra entre las celdas y un margen interior en cada una de ellas.